Mynach dwi. Dwi'n byw yn Abaty Dinas Basing. Dwi'n gweithio yma hefyd. Dwi'n deffro'n gynnar iawn ac yn gweddio cyn bwyta. Wedyn, dwi'n mynd allan I weithio. Mae gynnon ni felin brethyn a melin blawd, ond dwi'n gweithio yn y bragdy yn gwneud cwrw. Mae'r gloch yn canu amser cinio a da ni'n bwyta heb siarad. Wedyn, da ni'n mynd yn ôl I weithio. Da ni'n gweithio heb siarad hefyd. Ar ddiwedd y dydd, da ni'n gweddio eto. Wedyn, da ni'n mynd I gysgu. Weithiau, mae pobl yn dod yma ar y perer undod. Weithiau, mae nhw'n cysgu yma dros nos. Mae o'n waith caled yma, ond dwi'n hoffi fy mywyd yma.